Salvete, sodales. This year, let's not just learn Latin, let's live it. What are your goals for 2025? I'm going to share mine now entirely in classical Latin. We are Latinitas Animi Causa, ubi linguae mortuae. We vescunt. And this is Rem Tene, a Latin series meant for novice and intermediate learners. We're going to go through the script of this episode twice. Once, slowly with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed. No English definitions for a challenge. Estes parati? Ad rem. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Es series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de anni bismillesimi vicesimi quinti propositis loqui velem. I'd like to talk with you all about resolutions of the year 2025. De anni bismillesimi vicesimi quinti propositis loqui velem. Primum sodales, si de calendis januariis apud Romanos discere vultis, ite ad episodium tricesimum et alterum. Bene, ad rem. Proximo anno magis praesens et mihi et aliis esse volebam. Satis bene successit ut puto. It went pretty well, I think. Satis bene successit ut puto. Non semper proposito steti, I stood by, steti, nam homosum, et errare humanum est. Hoc anno, hoc est mihi summum propositum. The highest resolution, or the most important resolution. Summum propositum benignior esse erga me. To be kinder toward myself. Benignior esse erga me. Saepe enim me ipsum castigo et vitupero. I beat myself up and find fault with myself. Me ipsum castigo et vitupero, cum aliquid minus benefaciam, well, aliquid stulti dicam, well, aliud huius modi. Of this sort, huius modi, hoc anno, hoc agere, decinere, to stop, to desist, to cease. Decinere velem, multi enim benigne alios tractant, treat, tractant, neque se ipsos, ecce verba horatii, Pauloque benignius ipsum te tractare voles. You want to treat yourself a little bit better. Pauloque benignius ipsum te tractare voles. Paulo igitur benignius me ipsum tractare volo. Bene. Iterum totam rem dicam Galerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, es series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de anni bismillesimi vicesimi quinti propositis loqui velem. Primum, sodales, si de calendis januariis apud Romanos discere vultis, ite ad episodium tricesimum et alterum. Ad rem. Proximo anno magis praesens, et mihi et aliis esse volebam. Satis bene successit ut puto. Non semper proposito steti nam homosum, et errare humanum est. Hoc anno, hoc est mihi summum propositum. Benignior esse erga me. Saepe enim me ipsum castigo et vitupero, cum aliquid minus benefaciam, vel aliquid stulti dicam, vel aliud huius modi. Hoc anno, hoc agere decinere velem, multi enim benigne alios tractant, neque se ipsos, ecce verba horatii, Pauloque benignius ipsum te tractare voles. Paulo egitur benignius me ipsum tractare volo. Bene, satis est sodales, haec hodie habui quae dicerem. Quid tu tibi ipsi propones, o spectator sagax? Wise, sagax. Nobis caribere potessis infra inter commentarios, sed etiam apud situm nostrum habesne lac .com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, ergo quaesumus ut nobis scribatis. Si placut vobis hoc episodion, ite ad etiam hoc episodion, certe vobis placebit, curate ut interim valeatis, et mementote sodales, rem tenete, verba sequentur.